Jestem Ulises Jaroszyński, jestem dziennikarzem, aktorem, historykiem, malarzem i inny sprawa. I piszę dużo o imigracji polskiej do Brazylii. Ja mieszkam w Curitibie, stolica polska w Ameryce Łacińskiej. Doskonale. się powiedz mi, czy mógłbyś przybliżyć sylwetki wybitnych Polaków i potomków Polaków w Brazylii, którzy wyróżnili się swoimi osiągnięciami czy swoją pracą? Są dużo. I przepraszam, ja musi czytać imię, nazwisko i praca. Pierwszy: Jeronim Durski, profesor. Nisefaro Falaj, profesor. Konrad Jeziorowski. Professor. Ianina Krakow, na Edmund Vossaporsky, na Zevane Oitsa Imigracia do Brasil. Zygmund Wieliczka, engenheiro, on Prazoval V Indústria Klabin de Monte Alegre, Parana. E tam na Decade, średnio, on sadził 100 miliony arowkari. Andrzej Przewodowski, inżynier, geolog, budował hmm, droga, tego pociąg, ne? droga z pociągami. É, alexander Bradovski, tege Engenheiro, tege Budoval dojo, droga e onma taque minha estética ouve está no São Paulo, chegou nas visco Bradovski, Maurício Clabin, Industrial, é, fabri, fabricante é, Má tudo aí vestam Paraná, naívencia, na fábrica de papier, na saúch fioche. Joseph Chaki lecage, on, Rodiu eh, do do junga e dujo ju... serpent vende, on, dá o do Instituto Butantã de São Paulo, Gideonis Robili Antiofidik. Eh, Lekarstevo, antidotum na yadi. Tak. Simon Kosobucki. <laughs> to terje lekaje. On jes patronen vidjal medicina Stan Parana. On biv taki sfundovani universitete Paranski. Julius Shimanski. Ele написал Pierście Czonzek o oftalmologia. Tęż biulekage. Leon Bielecki. Janincage. Esfundował tuta i gazeta Gazeta Polska we Brazilii. Robert Angiewicz. On znalazłem Europa, jest paranie, na ten eh, nazywany po portugalsku xisto Betuminoso. Eh, już mówię o Cesławie bieżanko, profesor, eh, sadził pierwsze soja w Brazylii, Tadeusz Horostowski, ornitolog. Wacław Radecki, psychologien, Jerzy Załszupin, architekt i designer, Anita Dolly Panek, biochemika i nauczycielka, profesor, doktora, Jan Pitoń, księdza, Badaży i Taque tá borratérin Brasilie, Brasília. Ian Jaque, na João Zaco do Paraná. Tege biu artista. Franz Kleisberg, tege artista. Bruno Lehovski, malage, biu professor, na Znanieche, malagem brasiliski. Faiga Ostrover Malage, Eugenia Mischke, Tanserska, Berta Loran, Aktorka, Tadeusz Morozovic, Tansej, Aktoren e por prosto, Proche, Pierce, tovagistvo, Folkoristitne, polski na scałej świecie gdzie w on ma teraz 27 roku ten visua do paranie izbigniewiejndinski oitza teatro moderni brasiliski. Stanisław romanowski atores, regisseiros em teatro, pintores teatro, Andrzej Bukowinski, publicista, regisser de Leon Tondowski, engenheiro, e uh, este dia de São Paulo, e Preses está aqui, eh, Fabrika em eh, niedawno. недавно. Władysław Dovbur, economista. Samuel Klein, Już me ouviu, em w na Brasília, Casas Bahia. E Abram Kaczynski, também Zbudowal, Kofap, Skilep e o fabrica o Motorsiki Brasiliski, Kaczynski. A mami, é uma literatura que eu Paulo Leminski, poeta Brasilii, na Poeta V. Brasília, na Ubetne Jitia Nacha. Alfred Sirkis, geninkage Pissagem. Henrique de Curitiba Morozovic, é, compositor classitine, Norton Morozovich, é, regisser orquestra dirigente. e dirigente, é, Antônio Tadeu Wojciechowski, poeta, Eloy Pirkel Ferreira, Reżyserem Kino, Jaime Lerner, architektem, urbanistą, starosta i gubernator Ricardo Lewandowski, minister, minister eh, Suprem eh, Tribunal Federalny Brazylijski i aktualny minister eh, sprawiedliwości. João Urban, fotografiem. Zig fotografien. fotografiem. Kaká José, regisseur regisserem teatro. Dan Stubach, actor. Débora Evelyn, actorka. Elias Glezer, actor. Eti Fraser, actorka. Dina Spath, actorka. Sandra Annenberg, Jenningarka e. A Torca, Georgia Gomidi, Actorca, Emerson Fittipaldi, Pilote, Fórmula One, Angelika Kiewietzinski, presenterka Televisi, Albert Goldman, Possel, Ministro de Stan, Gilberto Dimenstein, Jeninkaj Barzoznani, Teori Zawadzki, Advokaten e Ministrem Suprema Co uh, Tribunal. Glenda Kozlovski, Jenin Carca, Hector Babenko, Argentinski. G. Mieszkau Zabischewe, Brasili, Regiseren Kino. Elga Nemetschiki, uh, Spievaka. Uh, Ida Gomes. Urodil tak samo miejsce Urodil urodził Samuel Klein, <laughs> blisko Lublinie Bardzo znany aktorka é vetelevisi, telewizji telenovela brasyliska é na sałej Fiete Bill i Gomes. Jacó do Banolim, muzykien, Compositoren, samba, Sorinho. Bardzo znany na historia. Jardel, filho, actor, Lars Ga Grael, medalhista olímpia olimpíada, uh, Leon Hirschman, regisseiro em kino, Mauricio Sherman, regisseiro em televisão, Gralak, Pilka gen, nojna, Bento, actualne, uh, de Druzina Narodowa Brasilisca, Atlético Paranaense, Bento. Paulo Schott, Tenor. Mais. Muito znane na sala de Estudou gdzie Valve, Krakow, Gedje Zaczowski, I E tosom, Ludzi G. Maion. Escreve Polski. E são bardzo znani. E são kulturove de Polski. E kulturove <laughs> polska ve Brasíli. Cultura polska no Brasília, Ve Brasília. São. Tá aqui o soba. Mas inimão. Ale de la mini to. Tô... Są bardzo znani, dlaczego ma tutaj moja uh, ekranie. <laughs> Dziękuję.